Halleluiah. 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 Hih ci banga Jesu Pasian tungah lungdam koh biakpiakna nei thei dingin Topa in damna hong pia, Jesu minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thupha hong pia in ah, mihingte geel masak ahi lo Pasian i geelna tawh tuni hih ci bangin lungdam koh biakpiakna a kinei thei hi cih a masa in hong gen nuam ing. Khatvei tuma kum 10 dektak lai, kum 10 val lai khat in ah, Topa in ka mang a hong hopih in bang hiam cih leh, hih tan ding khawng khat, aw khat a lian mahmah khat in, hih a nai mahmah a kimu lo aw lian mahmah khat vantung pan hong gingsuk in ah, Doctor Khen Za Sian i Pasian, Reverend Tun Lian Kam i Pasian, tangtakin zui in, tua pen Pasian maan ahi hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua Doctor Khen Za Sian i Pasian le tua Reverend Tun Lian Kam Pasian pen tuni donga a kikhel ngei lo, nang le kei biak Jesu i Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. A maan Pasian nei kha ahih manin ah tuni in ah Pasian in a kul le sunin meilim, zanin meikhuam tawh hong makaih in, sunin i sun mangin, zanin i mangin Topa hong hopih tawntung tua Pasian pen tuni dongin kikhel nai lo hi cih a thakin, tuni in a thakin pulak nuam, Topa minthanna ngah ta hen. Ka lungdam mahmah in ah tutung pen tampi lungdamna thu gen ni ci leng, koici pana pan dinga, koici bang gen ding cih pen tam mahmah hi. Ahi zongin mi tawh kiteh dih leng i lungdamna pen, i lungdamna dih pen neu ci dih maw, ahih kei leh a gen tak lo maw, thei khang, i kitehpih dih danin zongin ah, ahi cipi cih dan i kitawi vevana la om lo. Ahi hanga kuamah tawh kiteh loin kei dinmun pana ka kiteh ciangin ah, nisimin lungdam koh ding, Pasian phatphat ding loh ngal leibat dang om lo hi cih pen a thaka nisima ka phawk tawntung ahi hi. Lungdam kohna tua bangin paito in ci ni ci leng, khual ka zinna, lamet lohpi a khual ka va zinna cih khawng tam mahmah in ah Pasian tua lungdam koh ding hi a, tampi tak om hi. Ahi zongin tu tunga leuleu cak ciangin ah bang hiam cih leh, bangmah zong nei lo, i lungsim ah zong lungdam koh dih cih ahi banga pawlpi tawh om ngei peuhmah lo in ah, Topa nung hopih in ah, lungdam ko in, pawlpi mite vak inla lungdam ko in ci hi ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka ngaihsut ciangin ah, lungdam ko in ci, ka lungdam mahmah in, aw Topa lungdam mah sing. Hih thudang bang khatin a tua lam hi lo in ah, manlang takin thunget cial inla, na siate na upate sam inla, thungetna manlang takin nei in, thungetna cial in cih hi lo in ah, lungdam ko in cih hi ngiat hi. Halleluiah. Tua aw mahmah, tua kammal mahmah khumsa ngiat ing. Halleluiah. Tua tak ciangin ah kei zong lawmnu kiangah gen in ah, tu laitak lai i inn papi khat hi tawh i dinmun pen i kithei in ah, i leibat kum lui tawh, a kum lui lo tawh cih dan a ki-om to in ah, ahi zonga pen, Topa aw, inn papi khat i hihna tawh kizui a, ei pilna siamna i neih lo ha, nei lo in ah, ahi hanga i muan pen Pasian, a pil a siam Pasian muang hi tak ciang, Topa, ka zing vai ding hong hawmsak in, ka nitak vai ding hong hawmsak inla, na zia bangin hong kalsuanpih in, nangma deih bangin hong kalsuanpih in, na zia na tong thei dingin hong bawl inla, na awte hong zasak in, nangma deih bangin hong nungtasak in, ci i thungetna hi mawk ahih cianga, Pasian in tua hong cih cianga pen, tua pen nial theih lo hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, Topa, ka zia bang ka sep ding, nisimin ka sep ding, ka gamtat zia ding hong hilh in, ci i Pasian in pen lungdam ko in, pawlpi mite an vak in ci ahih manin ah, kei zong ka lungdam mahmah kawm in ah, ahi hang lungdam mahmah kawm ka ciang lungdam sum om, mihing lam pana haksa ahih cianga, lawmnu kiangah gen in ah, tua dan, tua dan teng hi ve e bang cih ding ka cih leh, aman zong a nuih kawma, nidang hi lo dia, nidang ciang Senpi lam tak ciang hi lo dia ci, amah zong lungkim veva lo e, lungkim lo cia kizo khol lo e. Bang hiam cia i cini pen ei bekin thei e maw. Cianga ngaihsun in ah, ai ve, Pasian in a deih ahihna le khatvei tak, khatvei teitei ciang, ken mel Ei Pasian in pen ei tunga hong hopih ahih cianga, ei pen a tawntunga i kizawhsa ahih cianga, no na kizawh baih uh leh kihih baih ven, bang hang hiam cih leh hih pen Pasian deihna ahih nak leh Pasian in pen hih kammal pen, hih kong thugen pen mang ngeisak, mang sangsak lo ding ci-a ken gen inah. Tua tawh zong bangmah gen nawn lo e. Om dide inah khatvei zan Nipi ni nungkal sawn, nungkal, ahi lo, nungkal sawn a Nipi ni zan zingsang nai 1 maw 12 khit pawl a paupau inah, a tua, a tuma kha khat lai peka ka thugen hong gen kik inah, kei bang ka dekmul hik liang e maw. Ka nasepna ah tua bang teng hi inah, Pasian deihna hi inteh, Pasian hong kal hi, Pasian hong deih hi inteh, ci-in ka lungsim ah mang thei ken, tua hih ding bekbek suak ci. Halleluiah. Pasian in deih hi pah ei leh ci-in kei zong lawp lua, amah zong a kizo, Pasian in kizawhna guansak ahih cianga, bang hang hiam cih leh hihte pawl pen ei pa hi hang, ei sum lawh, ei thu hi cin, Pasian thu cih hanga a min gige ding, tawmvei ngak ding pen a kiuai gige a, innkuan thukim ding pen tawmvei hun lak ding pen ngak zo lo a, i kipei gawp leh zong lemsa tuan lo e. Pasian in kul a sakna le innkuan pen a sawt lo a, kim taka, lungkim taka hih hun ding om ngom ding hi cih pen kei i upna le kei kalsuanna ahih cianga, tu laitak ka kizawh lo hong kizo ding, tua cianga pen keksa cih dana ka ngaihsut mah hi inah. Tua cianga amah hong kizo inah, a tua cianga a kisemto suak hi. Ka cihnopna, ei thu tawh a na hih leng, tua ni lungdam kohna ahih hanga amah hong dingto ding. Lawmpan bel lungdam ko ding cin, kei bel kizo khol keng in, ahi hang pasalte thuman nai cih leh lem tuan lo e maw. Ahi zonga Pasian i deihna ahih nak leh, kal khat kal nih, kha khat kha nih i ngak pen ngaktak mahmah a ci ka hi. Halleluiah. Hih dan mah a pasalte, papite pawlkhat, inn papite, kei ka a kipan ka kingaihsut zel bang ci. Pasian in nang tungah hong hopih gige a, na zi thukim kei, ahih kei leh thukim ci a, thukim lopi a zong a na paipih tuan kei. Ahi hang Pasian deihna ahih leh na zi a sawt lo a hong thukim ding. Ahi zong tua nang le Pasian na kizopna pen na mansak kei nak leh Pasian nasepna pen na innkuan sung hong tung ding cih pen a tawntunga ka phawk hi. Halleluiah. Tua dan inah kei zong ka lungdam inah, tua zan thapai bang zingsang nai 3, nai 4 bang sat ding ta, amah bang nai 9 kuan in ihmu thei lo kei inah lawp lua, a zing cianga hih pah ding bang siate hopih ding kal bang ngak lah kei in, a tu kal ci pah leng lah hi na i sam kei vaw ci inah, i pawlpi in bang vai na hiam kitel kei ci inah. Tua dan teng tawh ko bang bel nangma lam a na kin ihmu thei khang ihmu photphot dih ni a kici kei hi na maw. In ka lawmnu'n pen kum 10 bang ka kiten khitna kammal bang hong ci thei zel hiam cih leh khat veivei te na ka kin luat cianga ka nawh cih mahmah ciang, ui ha, na aw in hong suai kei ta kei ci e maw. Na aw in bel hong suai kei ta kei cin. Ahi zongin Pasian thupha tawh tu tunga pen Pasian hopihna pen suai lua dan hi. Halleluiah. Halleluiah. Sun ta le zan ci om loin zan thapa kikum kei suai mahmah hi cih tua pen Pasian tua thei ngei in Pasian thupha hi ei. In ka nu pauna, Pasian nasepna hih banga ka hihnate aw Pasian kizo dikdek a thupha hong pia inah, ka neih loh hangin a nei banga ka gamtat theihna uh pen Jesu hauhna ka zekna uh hi cih pen ka lungdamna ka kiphawkna hi. Halleluiah. Tua cianga ngaihsun leuleu inah, ahi a tu ahi pah dih ci leng hiah ka papi om lo. Tua cianga ngaihsun in lawmnu tawh ngaihsun, khori papi hopih phot ni ci inah. Ka papi in ka laisai tua dan ahi tak inah kei om lo hanga a piang lo dih lo na hih un. Lungnuam takin na hih unla, thu hoih takin na ngen unla, hoih takin pawi na bawl vo cin. Tua dana hong cih theih ziau zong pen amah a tuak mahmah, a tuakna tampi om khinin a picinna khat hi. Halleluiah. Tua zong ka lungdam mahmah in kei hong gawh dih lai lo. No teng na kimnak uh leh no innkuan na thukimnak uh leh cin tua hong cih pen hong cih taktak hi inah. Amah bel maikal zong hi thei, kal kik zong hi thei, pawi khit zong hi thei inah, cih dan inah. A tua pek ngak leng lah, a sun a zana ihmu nawn lo a i kikup hi mawk ahih ciang kingak lah lo ta maw. Kha nawn a kikhengsak zo nawn lo ciang, pa bangbang zong na hih mai nung ahih cin, hih vo, hih vo cin tua zong, hih teng a dia amah le ka patung a om lai hi inah, Pate om pipi a, amah a om lo mun gamdang a om cih lei sam lo cih khawng en zong ngaihsun in, ahi zonga pen zan ihmu thei lo lianga i kikup hi in, Pasian in zong hong thukimpih, amah zong hong thukimpih, ka lungdam. Tua ciang ka nu zong kum cih bang hi lo, tuate gen ziauziau in ah ka nu kiangah gen leuleu. Ka nu pen thupi ka sak mahmah pen Pasian lamah tua dan ka gen ciang ka laisai. Tua dante khawng pen mi tampi zong dotdot kul lo, kei zong hong dotdot ding, nong dot bel zong lungdam gamlapi a om. Ahi hanga nang na dot ding Pasian in zi hong pia in ah, na zi tawh na kikum a, na thukim nak uh leh kuakua a pau zong hih vo, tua pen za a za thukim i ngei a cih lian pen na sia veve maw? In tua lo a, a kei hong dong masa phot lo a cih leh i nu hi in zong, ai, nang u pen hi ci na ci khawng ci thei mah ahi zonga, Pasian in na kikuppih ding na zi hong pia ciang tua tawh na thukim nak uh leh, no nupa na thukim nak uh leh na khempeuh a hoih hi a cih pen zite a ding zong in nak lungdam huai mai mu. Halleluiah. Thupi mahmah e. In tua dana Pasian nasepna zong, Pasian in innkuana kithukimpih diamdiam dia, ka nu zong kha lamah picin mahmahna khat hi cih tua ka lungdam, kithukim taka in Pasian hong tonpihna in lungdam mahmah ing. Tua ciang vok khat zan ni a lim penpen ding mah na go ung in ah, Pa Tuang tawh, Sia Vung tawh, Sutno tawh hi in ah, inn pana ia lamlimpa in ka tun uh ko nai 2 a tung in ah bawl semsem, bawl semsem. Nai 2 sung khawng, nai 5 khawng a man siang ziau e, lawmte kizen peuhmah in. In ka vek uh ah a lim penpen mah zon cihtaka ka zon a cidam penpen, a lim penpen ding mah a kigo hi in ah, den tuni a huanten zong a lim penpen ding, a namtui veuveu ding a lungdam koh biakpiak nai ci a lim lo cih bang om thei lo. Halleluiah. A lim ngiat ding a hong huansak hi maw kaih cianga, den cianga hih ei khempeuh in pen hih Pasian tungah lungdam koh biakpiakna ankuang a lui a kine ding hi. Halleluiah. Ka lungdam mahmah hi. In mimal a kuamah u le nau zong a om hanga, ko tua ni lungdam kohna nei nung ei ci, bang thu a hiam ci, Pasian tua lungdam koh ding hi ei. Hun na ngah uh le hong pai unla, nong pai uh thei uh le kilungdam mahmah ding, ahi zong kikhopna a tuamte kaih ciang nong pai theih kei uh le la kitelsiam cin phone set kawikawi in ah tua dan teng hi in ah, hong pai kei le zong amau kikhawm hi cih pen i telsa hi maw? In tua dan hi in ah, lungdam peuhmah. Den worship sungah ka lungsim sungah bang hiam, worship sak laitakin ah, i worship a la mal nih mal thum in ka lungsim hong khoih mahmah in, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh nangmah hong bia ning a cih ciangin ah ka lungsim nakpi takin tua in thakhatin hong to in, aw Topa, hih leitung khempeuh nang a uk Pasian hi ci-in ah, ahi zong tua Pasian pen ken hong pia kha in ah, ka hihna khempeuh ci leng i hihna pen mihing i ciah i pilna, i hihna khempeuh ci leng a khempeuh hi leh tam tuak mahmah e maw? Tua i sak kawmah ka lungsim a khempeuh hi leh tam tuak mahmah, ahi hang i hih theih bangmah om lo in, i lungsim khempeuh, i hihna khempeuh ci-in, a tua a hihna khempeuh a cihna sungah ka ki-et ciangah a khempeuh dih pen tawm mahmah, hih zah zong hi lo e, i pilna i siam a bang a khempeuh ci-in ka ngaihsut ciang, aw, a khempeuh cih ciangah a tam mahmah tawh kibang, ahi hang a khempeuh ken ka lungsim khempeuh, ka hihna khempeuh tawh Pasian, leitung khempeuh a uk tua Pasian ka biak khak lungdam sing. Topa nangmah kong pahtawi khak, tua leitung khempeuh a uk Pasian nang hong bia kha maw ci-in ka lung nakpi takin dam in, ka khitui luangin, Topa aw, nang kong biak khak, hih leitung khempeuh a uk Pasian, hih leitung khempeuh a bawl Pasian nangmah, ka hihna khempeuh a tawm bek ahi zong ka hihna a khempeuh hi ta i ci a, a tua val om nawn lo e maw? A khempeuh tawh nangmah hong phat theisak ci-in ka lungdam lua in, Topa in lungdamna khitui nakpi takin hong luangsak in, a bang cih dan zong thei tuan lo. A tuni a pawi la cih zong kimangngilh kei e. A hihna khempeuh, a leitung khempeuh a uk Pasian pen ka hihna khempeuh tawh ka biak pen tawmno bek hi mah ta se leh, kei a ding a hihna khempeuh a tua val om nawn lo i ci. Topa lungdam lua ing ei, nang Pasian kong neih khak, nang Pasian kong biak khak lungdam lua ing ci-in ka lungdamna khitui tampi luang in Pasian phat khak, Pasian i tuni-in ah a thakin ama hoihna ka tel khakna, tua zong lungdam mahmah ing. Tuni tua thupha ngah thakthak, a thakthakin ngah ing cih tua lungdam ing. Lungdamna khempeuh gen ni ci leng ken bel hih dan cianga pen ei agenda bang ci a, ei geltawm a lungdam koh biakpiakna hi lo, hi lo in ah, Topa'n tua ci a ci ahih ciangin ken ka zite zong gen kul kei mah tawh ka cih leh, ahi lai lai ve ci in, amau zong gen lo dih e. In ken zong tua ahi teng hong gen in ah, nidang ciang, nidang ciang ci in, hih dan a ei vaihawm tua ni tua kha lungdam kohna nei dih cih ciang bel, i vekin a gen nuam teng innkuan in ah pai ngeingai in gen ve ni in mah tawh. A kuamah teng a gen dih a kilawm teng in gen ve ni in. Ahi zong tuni a pen, ken bel kuamah hih pen, hoih lel vak mah tawh cin, ken, hoih lel vak ei cin, hong gen lo dih hi se mah. A tua zong picinna khat hi ei Pasian sungah maw. A vokpi khat go a, a thu gen lo cih bang, tawmtek bek kigen ka ci leng, a tua cih bang om dih maw ci, ci hi pian ahih ciangin tua pen tampi zong gen kul lo, Topa lungdam ung, lungdamna ahi cipi hi maw ka ci a, a bang a lungdamna gen ni ci leng, den a ka ci leng a malmal a, ei mi tawh kiteh lo in, ei innkuan pan kiteh leng pen a malmal tam lua. Ahi zongin Topa lungdam, lungdam ko in ci ahih ciangin, aw Topa lungdam, tua khempeuh in khupsuk ahih ciangin ka lawmte bang a lungdam lua, a tu phitphet hi zen a, lungkim taka a khung fiufiau hi in maw. In bang tua dan in ah, lungdam ahih, lungdam ka hih ciang uh a, tampi a gen leng zong a tua val hi tua lo, a thulu bawl tawmtawm ding cih pen, Topa'n thulu bawl tawmtawm inla lungdam ko in hong ci lo ahih ciangin, Pasian tungah lungdam ko in pawlpi mite an vak in ci maw ka hih ciangin, a tua kong gen zong tam lo lai thei e maw. Cih dan hi in ah, tua teng hong gen vang ei in, tua pen, tua dan in ah, lawmnu'n bel lung, tua leh la khat sa uh ci in ah, la khat aman hong sa in cin, tua pen tua sungah kicing lel in teh, amah zong thugen a siam mahmah in, tua ka gen sang la sa leng tua pen Pasian phatna hi ci hi in, tua pen, a tua hi mai ei, in lungdam ei, ka gen khel om leh Topa leh mipi khempeuh in mawhmaina hong pia inla, a hoih sunte Topa leh minthanna hi ta hen. Hong tai ciangciang Lian Nu nang. Nang, nang. La sa dih. Tua hi ziau ei, lungdam peuhmah ei. La a sak a man hun hun ah, ko hun a man hi ta cih tua hong gen ung ei. Halleluiah. Nakpi takin lungdam ing ei mate, tua kong lasak ding pen, i theihtheihsa zong hi in ah, Mawinu pan hong gen in ah, thu bel gen kei ning, ahi hang ka lasak tawh kisai in gen ning ei. A kizom mang khin ahih ciang maw. In, bang hanga khentat zo pak lo ka hiam cih leh, tu laitak pen na ka sep pong hanga part time bek hi in ah, tu kal a ngah pen tua lai bil, tu kal a ngah pen tua lai bil. A omsa om deuhdeuh ahih ciangin, zat ding mahmah om ngei lo i phot ahih ciang maw. Bangbang ahi zongin ah damin ngaihsun phot ni ei, Pasian in lem a sak leh hun khat ciang, Pasian in i lungsim hong honsak in teh ci in ah, tu laitak pen neih man ahi loh dan khat hong gen leng, ko bang pen ka delh pau laih hun lua. Laih hun lua in ah, ka lawmpa hi teng ah a gei a lum leh a zang na pahpah e, kuak lua ci in ah, khekhuan tawh lam ah kikham zel. Tuzan ciang kei zong, hei, nang pai kei ding, ka zang na lua. I lupna kilaih ni ci. Amah pen a pang a lumsak kei, khekhuan tawh lam ah lum cih dan. Kilaih zel in ah, amah bang nasem gim mahmah, zan nai 2 le lang a hong tung in ah. Tua dan a khekhuan tawh lam ah kiphei kham in ka cihnopna, i neih man hi vet lo in ah maw, Pasian in ah, i ci ni ci leng ei a zong i lei masak nop tampi om e maw, sum le paite i bei nading tampi om mah leh, tuni in ah i neihsa khempeuh pen Topa kiang pan a hong pai hi cih pen ka nasep laitak a ka lungsim ah hong suak lua e maw, hong suak lua in ah. Kei bang om thei nawn lo zaw e, in ah, ka nasep laitak a hih pen Pasian aw pen hih dan a, i khankhan hoih lo ahih ciangin ah, Pasian pen zop in ah, Pasian in hong pia ahih ciangin ah, aman zong a la kik thei hi ci ahih manin ah, ei i neihsa bek zong lo, ei mahmah zong Pasian a hi hang a, bang hang a i sum i paite pammaih sasa a maw, hawm thawhthawh ding hiam ci pen ka lungsim ah om in ah, hih la tawh kizui a maw, hih la zong ka lungsim ah hong suak lua ahih ciangin ah, tua thu tampi ka gen tangin hong sa ning ei. Val lua sa ngei keng, tam lua sa ngei keng, nangmah phat a lam ka hih manin. mah pha a lam ka hih manin. Lamin kong phat zaw, diangin kong phat zaw, nong itna lo khin zo lo. Amen. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Tua tung pen lungdam kohna pen thusuak ahi ciang maw? Tua kei zong thusuak kei. Kihilh khol zong hi lo, a hun zui a maw, Pasian nasepna cih e. Tua teng ka gen zong tuni lungdam kohna a thupitna, a thupitna tua mahmah zong tak ci ni maw? Hih Muanlian pen lamdang mahmah, mi lamdang ci dih hiam? Pasian a deih mahmah ci ni. Hih USA i tuntung khawnga amah naupang lai mahmah in ei bel ama sang uzaw ih cianga Pasian lunggulh mahmah in, hong it mahmah in i cih bangbang pen mang ziauziau ci ni. Pasian ei pen amah piangthak nuam lua mahmah le Pasian thu lunggulh lua mahmah ih cianga ei zia le khat pen hong pom mahmah in Pasian thu pen zon cih taka a zong mahmah le Pasian maipha a mu nuam mahmah khat ahihna dungzui in khat veivei ko Pa Khai Mung bang tawh a nuihnuih ciang, Thang Muan Lian nang mawk nuihnuih kei sin a ci zah dong a, innkuan bawl khawngah a om gawpgawp hi in, tuni ciang na tat tohtohna Pasian maipha zong mahmah in, Pasian a kipia zo, Pasian a ding ahih leh ahih bangbanga a kipia khingiat ahihna tawh kizui in, tutung lungdam ko ding a cih ciang kei bang a bang hi pahpah a le cih khat a mate ei tawh a kisai lo hang, a bang lungdam ko peuhmah dei ta cia za nuam siang i cihcih kawmkal ah ni nga ni kei zong ka cihna ding thei lo, ka mawk cim gawp e. Ka paina ding khawng thei lo. Zan nasep ding la om lo cia. Koi dan la cim mah sing cia lup la hun nai lo deuh a. Hih Thang Muan Lian te mawk pai phei dih ning cia. Thusuak dan khat pian a kisai het lo pia mawk lut gawp in a ka lut le amah na sem na hiah ka ni Don Sian le Lian Nu tawh om in a ka paupau le Lian Nun, Pu Vung, nang awp na hia ci awp mai ing cin lungdam ko vai dih khawng kik uh. Zingte gan gawhna na man le na pai thei dia ka lai se. Hih dia thei lo a nasep ding sawlom le a kizongzong hi ven cia. I mawk vahvah pen nasep ding nei hong huh in cia hong sawl dih a zongzong hi ven ang cin a. Cia muih dawn kawm tawh ka hih leh zani ka gan gawh lamdang ei. Upmawh lopi a vok lan hoih cih taka hoih kiman mahmah, ko a bawl teng zong ki-it ngiat nuam mahmah, Pasian hong kithuahpih ngiat in zong ka vok em khawng huh bang ei em lo hi lo zah dong a bang ci ta pai zatzat e maw. Siang sinsen in a, dena Muan Lian in a, hih bang zi nu kammal teng gen bang hih bang zi pen lungkim huai mai mu a cih dan a. Ko zong ka ni Don Sian maite bai hong nek hong awm in a ko Thawn Mung in ne kei vak in a Khup Tuang tawh Sutno tawh ko teng ka nek khet ka gil uh vah luai cia nuamsa luai cia. Ko zong Teizang paupau e. Ngilvah lei ei khawng. Nuamsa mahmah pong e. Hai vai lo mai sa. Nop cih tak hong nuam mahmah in ka sa hih dan khawng pai mahmah in a ka lai sai. Tua tung gamtat dan a tuam e vok ka gawh khempeuh lakah hih zah a mapai daupai nei nai keng e ka cih leh Muan Lian zong ken zong hih bang nei nai keng cih dah khop in a tua dan a hong gen in a, ka gen nopna a thupi gawp ahi luang a tua teng bekbek zong Pasian zia khat ka cih nopna maw. Amau innkuan pen a kimuh theih loh hang na tuni in a, a thupha ding ahi zongin, ahi kei leh Pasian in a, a makaihna ding ziate zong a lampi dan khat ka etsak ciangin a, aw, Pasian tate hi ve, Pasian makaihte hi ve, mi hamphate hi ve, thupha ngahte hi ve ci-in ah, ka lungdampihna le, bangci dia, amau i omzia tawh kituak ka lungkimpihpihna le Pasian ompihnate teci cih zong hi kei in ah, thusuak cih ding ahi maw, lungdam kohna ah ken zong tua teng lungdam kohpihna, thukimpihna gen vat hi ngei. A dangte bel no kuamah ding kei, va khute lungdam.